Achtung, Achtung! Nieprzeciętna informacja. Na pewno pamiętacie, kiedy ja i Marcin zapowiadaliśmy, iż w krótkim czasie pojawi się coś iście specjalnego w temacie Call of Duty. I otóż nadszedł Noel, aby to jednoznacznie zapowiedzieć. Tak! Ale co w związku z tym, Mikołaj, będzie seria na kanale? Nie! Będziemy grali w multi? Nie! Będziesz grał z widzami? Nie! Otóż mamy wiele wspólnego z samym YouTube'em, ale więcej z serwisem Twitch, na którym to w ten czwartek, w tym tygodniu zostanie przeprowadzony live, na którym będziecie grali w multi? Nie! W kooperacji? Nie! Zrobimy coś, czego nie robi się właściwie często. Otóż przejdziemy całą kampanię na live. Zaczynamy punktualnie o 12 w południe. Myślę, że powinniśmy do mniej więcej 18 wyrobić, jeżeli oczywiście nie będzie jakichś tragicznych problemów technicznych, ale nie przewidujemy ich. Będziemy się zmieniać. Jeśli jeden padnie, to go wypieprzamy tam przez okno, a następny kontynuuje, tak więc będzie nieprzeciętny. Tak więc zapraszamy na live'a z kampanii Call of Duty Modern Warfare 3. Ale to nie wszystko. Co dalej? Chcielibyście pograć z nami może? Tak więc jest taka okazja na portalu www.poligamia.pl. Organizujemy sobie taki prowizoryczny turniej w Battlefield 3, gdzie właśnie będzie możliwe zagranie ze mną i z Marcinem oraz z czytelnikami owego portalu. Turniej odbędzie się już w tą sobotę o godzinie 22. Link jest podany na dole w opisie, gdzie jest kontakt na forum założony przeze mnie, gdzie można zapisać się na owy turniej. Też będzie zajebiście. Tak więc myślę, że jest grubo, jest dość grubo. Już czwartek Call of Duty, jutro wielkie testy live'a, aby na czwartek być przygotowanym. Następnie w sobotę nieprzeciętne granie w Battlefielda 3. Odmaszerować.